Bapa, keleng atendu la sia-sia. Maka arah kerina dampar geluh kami tetap ngasup kami mpermuliaken gelarNdu. Terpuji gelarNdu, enggo sikapken kami pusuh ukur kami. Lako tole banci kami iisi alu kebenaren kataNdu. Maka gegeh kataNdu e nge si nampati kami i bas kami banci ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni si dem perbeben enda. Maka seh i bas Maranata, kerehen Tuhan si peduakaliken, idahndu tetap kami setia. Jaga kami kebadian kami, kekudusen kegeluhen kami, selaku kami anak-anakNdu si enggo selamatkenNdu. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu kemahenNdu si pakeNdu. I bas gegehna si kurang gegeh Tuhan sampur. Guna tole kemahenNdu banci ngelumbaken kataNdu, ikutken sura-suraNdu. Bage pe kerina kami iurapi Tuhan, alu urapan kesatuan si badia, maka la lit sekalak pe kami si la iberkati Tuhan alu kebenaren kataNdu. Firman Tuhan menguatkan, firman Tuhan meneduhkan, firman Tuhan mpelimbarui pusuh ukur kami. Ngerana Kam Bapa, kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda, padan si mbaru, 1 Tesalonika bindu 3, 1 Tesalonika bindu 13, siogeken kari mulai ayat 9 seh ayat 13 si jadi bahan perenungenta i bas paksa enda. 1 Tesalonika 3 ayat 9. Ya, sikeriken seh ayat 13 ya. Magi bapa nande turang senina ras-ras kita ngogesa secara responsoria, ayat 9 kari kerina kami si diberu, ayat 10 kam si dilaki, bage seterusna. Ibenaken i bas kita kerina si diberu, sada, dua, telu, ya. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata, erkiteken keriahen si lit i bas kami, i lebe-lebe Dibatanta erdandanken kam. Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus min nikapken dalan man kami, gelah jumpa ras kam. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta. Asum reh pagi Tuhanta Yesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerina i bas paksa enda. Mejuah-juah man banta senina turang. Selamat wari Minggu. Mejuah-juah kam kekelengen kami si rumah, guna banci ras-ras kita beribadah i bas paksa enda. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi kusungkun kam, ya, adi kusungkun kam. Berita kai nge si erbanca meriah ukurndu, umpamana iberitaken anakndu, beritaken perbulangenndu, beritaken ndeharandu. Berita kai nge kira-kira si akapndu, enda erbanca naik imunku e, adina kubegiken beritana ge. Enggo banci nge terbayangkenndu berita kai? Pasti sukacita ya, adi berita dukacita erbanca menggogo ateta. Si berkaitan ras keberhasilan, ya, si berkaitan ras kesuksesan. "Mak," nina si Renat umpamana, ia kelas 3 SMP. "Aku lulus, Mak. Dapat aku di Dell." Ia lagi berusaha berjuang supaya dapat di Dell. "Dapat aku di Dell, Mak." "Aduh, puji Tuhan, nakku, meriah kal ukurku e." "Dapat aku di SMA 1 Tambun." Ya, sama seperti Kak Dipa, ya. Kak Dipa dari sana, ya. "Mak," nina anakta, "lulus aku CPNS." Gua nge kira-kira kam. Iye, la tanggung riahna wage. Si Revi saat ini sedang menunggu supaya lulus CPNS, dan begitu banyak anak-anak kita yang saat ini juga sedang lulus, sedang menanti supaya lulus CPNS. "Pak, Mak, enggo dat jodohku ndai," nina. Iye, dahndu meriah kal. Si ngumban ndai. Beru Karondu ndai. Ih, beru Aji. Iye, aku la tanggung kal riahna ukurku. "Mau apa permen itu, nakku? Songket Palembang kutukur. Si mejilena, beru Aji kal datkenna." Adi kam ndehara, kira-kira kai nge si erbahanca meriah ukurndu berita dari suami? Sayang, katanya kan, sayang. Honey, honey. Enggo pernah nge dilo perbapan e kam honey? Honey, honey, ya kan? Sebentar lagi keluar gaji ke-13. Ye. Keluar gaji ke-14. Ye. Keluar gaji ke-15. Iya. Waduh, luar biasa. Adi kam perbapan kami, kai nge kira-kira berita kai atendu begikenndu arah kami ndeharandu e, si erbahanca naik imunndu? Nggak ada ya? Nggak ada ya? Nggak ada, nggak ada yang mau didengar dari kita. Soal kita katepen bage, tet, tet, tet. La pe kita ngerana, enggo meriah kal ukurna bage. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus. Itu kita ya. Ya, si erbahanca meriah ukurta, tambah imunta. Berita-berita si biasana berkaitan dengan kesuksesan, keberhasilan, ya. Ras debanna, si debanna. Tapi berbeda bapa nande turang senina ras Paulus. Ya, Paulus. Rikutken bahanta sekali enda. Si erbahanca meriah ukurna asum ibegina berita maka perpulungen Tesalonika tetap paguh kinitekenna. E nge si erbahanca meriah ukur Paulus. Asum ibegina perpulungen Tesalonika e, amina pe mbue perbeben, mbue erbagena pergumulen i bas kegeluhen perpulungen paksa si e, tapi tetap la murtad, la putus asa, tetap paguh kinitekenna. Tetap banci jagaina kegeluhenna badia. E me si erbahanca sangat luar biasa bersukacita Paulus. Bapa nande turang senina, artinya yang membuat Paulus bersukacita itu bukan hanya perkara-perkara duniawi ya. Bukan hanya perkara-perkara jasmani, kesuksesan, keberhasilan, kejayaan, kemakmuran, tapi pe termasuk bagian kehidupan kerohanian kita. Ya, jadi hidup ini harus seimbang ya kan? Yin yang katanya orang Cina itu, yin yang itu harus seimbang. Jasmani rohani. Coba kita cek dulu diri kita. Umpamana anak-anakta kurang sikap persekolahenna. Pasti kita kecewa ya, betul ya? Si usahakan, si force anak kita. Kalau bisa anakku masuk 10 besar. Kalau bisa anakku masuk tiga besar. Kalau bisa anakku masuk lima besar. Kita force anak kita supaya pendidikannya sukses, bagus. Tapi apakah pernah kita kecewa ketika anak kita tidak pernah bisa berdoa? Pernahkah kita kecewa asum anakta langgo pernah ia saat teduh? Sebab kita pe jarang saat teduh kan gitu. Pernah nge kita megogo ateta, anakta enggo permata, gelarna ngenca permata, langgo pernah ikut kebaktian kai pe i bas permata enda. Kecewa tah lang kita. Anakta senangen ia i darat ah. Ya. Memang sukses ia secara pendidiken, tapi geluh kerohanianna kerdil di dalam Tuhan. Apakah kita biasa-biasa saja? Dan ketika anak kita sukses dalam pendidikannya, wah, haleluya, puji Tuhan. Ketika soal rohaninya biasa-biasa saja, labo siakap hal si erbanca ceda ateta. Jangan-jangan banyak sekali orang tua seperti itu. Kita cek diri kita. Artinya hidup ini harus seimbang. Jangan berat sebelah. Ya. Belajar kita arah Paulus, ya. Uga makana meriah kal ukur Paulus paksa si e, asum begina jemaat Tuhan i Tesalonika si dem alu perbeben, tapi kinitekenna tetap paguh i bas Tuhan. Bapa nande turang senina, Tesalonika idiriken Paulus, ia nge si majekkenca, ia nge si mendirikenca. Kurang lebih tahun 43 Masehi. Jadi kenca Paulus mendirikan jemaat Pilipi, akhirna ia melayani ku jemaat Tesalonika. Tesalonika enda ibu kota dari Makedonia. La ndekah ngenca Paulus, erkiteken kai? Cian ate kalak Jahudi erkiteken kai? Erkiteken Paulus sangat luar biasa i bas ia mberitaken kata Dibata i Tesalonika. Reh teremna kalak si tek man Tuhan. Cian ate kalak Jahudi, adi siidah i bas Perbahanen Rasul 17 ya, itu latar belakangnya kita bisa lihat. Maka iban anak kuta, ya, anak kuta paksa si e kalak Jahudi, semacam keguntaren i bas kota Tesalonika. Ibanna pertakin, mesti tengah kai erti pertakin, ya. Difitnah. Ifitnahna e me Paulus si erbanca. Maka guntar kuta Tesalonika e erkiteken Paulus. Tapi untung bapa nande, sope guntar kuta ndai, Paulus, Silas ras teman-teman enggo berkat tadingkenna kota Tesalonika, berkat ia ku Berea. Menyelamatkan diri. E maka la ndekah Paulus e Tesalonika, arah si e me dalanna Paulus, rutang pusuhna ih. Uga nge kari perpulungenku e Tesalonika e. Paguh nge kinitekenna, la banci lang mbue kal kari perbeben si alamina e. La banci lang i je pasti melala kal kalak Jahudi si erbanca kari erbanca murtad kalak enda. Sebab la ngabo ndekah Paulus paksa si e i bas majekken perpulungen i Tesalonika. Jangan, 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 jangan. Itu selalu dalam pikiran Paulus. Me luar biasa kal Paulus e. Pelayanannya sangat luar biasa tuh. Sudah pun dia meninggalkan kota Tesalonika, hati dan pikirannya tetap di Tesalonika. Jangan-jangan nanti murtad jemaatku di sana. Maka akhirnya Paulus mengirimkan Timotius, bapa nande turang senina, ya. Adi sioge i bas pasal 3 ayat 2, 3, siperdiateken pustakanta, ya. I je nina Paulus ayat 2, ya. 1 Tesalonika 3 ndai ayat 2. Janah isuruh kami Timotius berkat ndahi kam, e me seninanta si erdahin ras kami guna Dibata, i bas meritaken Berita Si Meriah kerna Kristus. Suruh kami ia ndahi kam guna nampati dingen pegegehi kinitekenndu. Gelah ola kam murtad sekalak pe erkiteken kiniseran-kiniseran e. Itehndu maka kiniseran-kiniseran e sada bagin i bas sura-sura Dibata nandangi kam. Kiniseran e emkap sada bagin sura-sura Dibata nandangi kam. Gelah uga, gelah jemaat e dewasa di dalam beriman. E maka kirimna Timotius, Timotius hadir guna mpegegehi jemaat. Lit pe erbage-bage persoalen, ya, tantangen rintangen arah kalak si deban nari, kalak Jahudi nari. Gelah ola min murtad, bage kira-kira. Ola min tadingkenna kinitekenna man Tuhan Jesus Kristus. Dan akhirnya, Bapak Ibu dan Saudaraku, memang jemaat Tesalonika ini luar biasa. Walaupun muda, tapi kuat di dalam Tuhan. Ini kelebihan Tesalonika. Banyak kita jemaat, enggo ndekah je jadi kalak Kristen. Rubat kata paksa. Ndekah jadi kalak Kristen, tapi imannya tidak kuat, kerdil. Jadi, artinya bergereja itu hanya, apa ya, topeng doang. Topeng ya, topeng. Pokokna gelah enggo hadir, gelah enggo idah gitu ya. Jadi tidak bertumbuh imannya. Enggo 131 tahun GBKP Simalem enda pe bage-bage denga, bage me kira-kira. Adi ku dukun kalak, kita pe ku dukun. Adi doni enda cian ate, kita pe cian ate. Adi kalak gosip, kita pe gosip, gitu. Karena apa? Rohani kita itu hanya tempelan. Tesalonika la bage. La ndekah Paulus je. Tapi rupanya mereka kuat di dalam Tuhan. La ndekah Timotius babana berita mulihken ia ku Paulus. Katakenna man Paulus, "Oh, Pa, luar biasa kal perpulungen Tesalonika. La ia murtad, Pa. Megegeh tetap kinitekenna, nggeluh ia sikeleng-kelengen." Ih, e me dalan-dalanna Paulus bersukacita, ngataken bujur ia man Tuhan. Adi siperdiateken ayat 7, kai nina Paulus je. Ya. Ayat 7 ya. E maka i bas kerina kesusahen ras kiniseran kami, o senina-senina, terapul kami erkiteken kam. Kinitekenndu e erbanca kami terapul, ya. Dimulai dari ayat 6 sebenarnya. Genduari enggo mulih Timotius, janah babana berita kerna kiniteken ras keleng atendu. Turikenna pe man kami, maka tetap nge mehuli pengakapndu kerna kami, janah mesikel kal kam jumpa ras kami, bagi kami pe mesikel jumpa ras kam. Maka i bas kerina kesusahen ras kiniseran kami, o senina-senina, terapul kami erkiteken kam. Kinitekenndu e erbanca kami terapul. Wah. Jadi ketika Paulus mendengar berita dari Timotius, "Oh, nggak ada yang murtad, Pak, nggak ada yang murtad satu pun. Mereka kuat di dalam Tuhan." Meriah kal ukur Paulus. Walau pe paksa si e Paulus ras timna ngenanami erbage-bage kiniseran, la nari pikirkenna e. Arah berita si mehuli si ibaba Timotius paksa si e, erbanca megegeh Paulus i bas ia ngalaken erbage-bage tantangen. Adi i bas bahasa Indonesia katakenna, "Maka kami juga, saudara-saudara, dalam segala kesesakan dan kesukaran kami menjadi terhibur oleh karena kamu, oleh karena imanmu. Sekarang kami hidup kembali, asal saja kamu teguh berdiri dalam Tuhan." Berita yang dibawa oleh Timotius, karena berita yang baik, jemaat kuat. Artinya, walaupun Paulus dan timnya mengalami penderitaan, itu tidak lagi jadi pikirannya, tidak lagi fokusna. Kami pe terhibur, terapul erkiteken kinitekenndu si paguh. Maka geluh mulihken kami, nina. Kami hidup kembali, asal saja kamu tetap berdiri teguh di dalam Tuhan. E maka mulai nge masuk perikopta ayat 9. Kenca berita si mehuli e ialoken Paulus arah Timotius nari, e maka Paulus la erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata. Ras ertoto suari berngi alu tetap bulat ukurna gelah banci min ibereken Tuhan kesempaten Paulus jumpa denga ka ras perpulungen Tuhan. Ikataken Paulus, "Suari berngi aku ertoto," ya, ayat 9, ya, ayat 9, ya, kita lihat sana itu. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata erkiteken keriahen si lit i bas kami, i lebe-lebe Dibata erkiteken kam. Suari ras berngi ertoto kami. Suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus, bukan pencitraan ini. Gelah banci min kami jumpa ras kam, jenari tambahi kami kai si iperlukenndu guna kinitekenndu. Supaya Tuhan membuka jalan, kata Paulus. Suari berngi, setiap saat aku berdoa supaya Tuhan buka jalan. Ada kesempatan sama aku untuk kembali ke Tesalonika. Supaya kesempatan itu kupakai untuk aku boleh memberitakan kembali firman Tuhan, memperlengkapi kembali imanmu. Suari berngi alu tutus ate ertoto aku man Dibata. Gelah alu bage kam pe nggeluh sikeleng-kelengen. Adi siidah seterusna ayat 11, 12 sampai 13. Nggeluh sikeleng-kelengen sada ras debanna, bage pe ras kerina manusia. Ertoto aku man Dibata alu la erngadi-ngadi, gelah tetap arah kekelengen si i bas kam e, erbanca kam tetap paguh i bas kiniteken. Maka seh Maranata, seh i bas kerehen Tuhan Jesus peduakaliken pe, tetap banci jagandu kebadian kegeluhenndu. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, rupanya dengan kasih, ya, karena Paulus berharap nih jemaat Tuhan ini walaupun banyak sekali penderitaan-penderitaan yang mereka alami, tetap hidup dalam kasih. Jadi saling mengasihi itulah yang membuat kuat di dalam Tuhan. Me bage? Me bage? Adi nteguh e kekelengenta e, persadanta e. Kote aku reh kam, totokenndu aku. Ih, pendeta, semangat kam ya, pendeta. Aminna pe mbue perbeben, semangat kam. Reh aku notoken kam, reh teman notoken, sada ras deban saling mengasihi, lang adi sigontok-gontoken. Pernah nggak kita berpikir untuk menolong? Tidak. Kalau kita hidup dalam perpecahan, tidak. Tapi adina asum kita nggeluh i bas sikeleng-kelengen, ih, kam kap aku, aku kap kam, labo kam kap aku, kam kukap-kap. Eh, salah, eh. Mangkandu e maksudku e. Kam kap aku, aku kap kam, kam kukap-kap. Kukap-kap e gini. Dimakan orang. Jadi ketika kita hidup dalam kasih, nina Paulus, e me si erbanca paguh kiniteken e. Lit pe perbeben, seri ras perpulungen Tesalonika e, tetap ngasup kita njagai kekudusenta, kekudusan hidup sampai Maranata. Perban keleng ateku kam, erlua-lua kam, kupersingeti. Lang adina la ateku keleng man kupediat, atendu je, kan gitu. Tapi kan karena ada cinta kasih, kan gitu. Erjudi kam, kupersingeti kam. Em perban keleng ate. Sange lit anggota perpulungenta, pernah aku melayani bagi. Erjudi perbapan e. Adi beru Karo adi enggo ngerana, enggo sekali, oh, dua kali, la begikenna. Reh aku ku ingan perjudina. Sebab lit ka je serayan. Gua kin ningku. Adi memang atendu denga jadi serayan, perobahi. Lang, tantangi togandu e. Tantangi togandu e. Perban keleng ateku kam e ningku. Enggo sekali, dua kali, enggo empat mata kita berbicara kan gitu. Saya tidak mempermalukan orang. Tetapi ketika sudah tiga kali, seorang hamba Tuhan sudah diingatkan juga tidak berubah. Nande kabupaten e ngerana langsung. Enggo ampun-ampun lah, ya kan? Karena itu nanti saya sebagai penjaga, adina perdiatekenndu kai nina Yeskiel kan gitu. Tugas penjaga e mpersingeti. Tapi adina sinik saja, aku kari si ertanggung jawab e, nina Tuhan. Kai dahinndu dekah kam jadi pandita e? Uga maka la katakenndu, lit perpulungenndu, lit kemahenndu e ngelakoken dosa, kam tahu tetapi kam diam saja. Dosana e seh man bangku. Tapi ketika saya sudah memberitahu, la lit perubahan i bas kam. Sudah tidak ada lagi di sini tanggung jawab. Maka seh telu kali ngenca, enggo kudahi ku ingan perjudin ndai. Jadi kepeken arah kekelengen. E me si erbanca ngasup kita njagai kebadian. Ya, selain hubungan yang tetap kita jaga, arah kita ngkelengi sada ras debana, e me erbahanca ngasup kita njagai kebadian. Memang labo lit enda kita si serta, me bage, la lit kita si serta. Arah gegeh Tuhan, rikut ras tanggung jawab sada ras debana selaku kita perpulungen. Teman, ih, adi gelarna enggo kita Moria nake, ola nari kita Cikurak. Kan gitu. Teman, adi gelarna kita enggo anak Tuhan, ola nari pebunga-bungaken sen. Kan gitu. Em tandana keleng ate e. E me si erbanca meriah ukur Paulus. Pengogenta si pemena, bapa nande turang senina, nubuaten Jeremia, ya, tentang hadirnya Mesias. Sabap bangsa Israel enggo 70 tahun itaban Babil, erkiteken dosana nge. Artinya memang hukuman Tuhan itu sebenarnya dalam rangka memurnikan jemaat gitu ya. Jadi jangan pernah kita pikir ketika kita mengalami penderitaan dihukum Tuhan, tidak ada artinya, artinya memurnikan iman kita. Tapi harus digarisbawahi. Beliden keleng ate Tuhan e asangken rawana. Em harus digarisbawahi. Beliden keleng ate Tuhan e asangken rawana. E maka nubuaten Jeremia ikatakenna i bas Jeremia 33 ayat 14 sampai 16, "Seh me paksana Aku nehken padanKu man Israel ras Juda, tupung e pagi Kuangkat sekalak raja si bujur i bas kesusuren Daud nari, raja e bujur dingen adil perbahanenna i belang-belang negeri enda, kalak Juda ras Jerusalem ipulahi me, jenari nggeluh me ia i bas dame, kuta e pagi igelari kalak kuta Tuhan kap si ngkelini kita." Artina kai? Nanti Tuhan akan membuat itu semua baik, dame. I bas kerehen Mesias e, i bas kerehen Putra Natal, Raja Dame, arah kesusuren Daud nari, tapi genduari langa reh bage. I bas masa penantian, ise tetap setia i bas masa penantian sampai nubuatan Tuhan itu terjadi, maka ia banci nggeluh i bas dame. Langa adila lit kesetian e, kalak banci mulih ku Jerusalem, mulih dengan damai, ia la banci erkiteken kai? Tidak hidup dalam kesetiaan. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus. Puji Tuhan, i bas minggu enda enggo kita bengket ku bas minggu Advent, ya. Minggu Advent si pemena, bengket kita ku bas minggu penantian, ada empat Advent, ya. Menanti kedatangan Tuhan kedua kali, menanti dalam perayaan Natal. Ya. Kita usahakan perayaan Natal itu dimulai dari tanggal 24, 25, 26. Kenapa GBKP selama ini mulai dari tanggal 1 juga sudah Natal? Karena memang semuanya ini latar belakangnya keuangan. Keuangan. Semua dana Natal full kolekte Natal untuk pensiunan GBKP, kolekte Natal. Bukan kolekte Minggu ya, kolekte Natal. Sebab gaji pandita, gaji, ya memang masih kecil seperti itu. Maka kolekte Natal, maka pebuai Natal, pebuai Natal, mulai kin tanggal 1, adi banci mulai November pe banci ban Natal, bage em kira-kira. Karena apa? Pada waktu itu memang belum ada kesadaran jemaatnya, kan gitu. Bikinlah taktik, teknik, kan gitu. Nah, sekarang saya percaya jemaat Tuhan sudah semakin dewasa. Yang 10 kali bernatal bisa sama dana yang didapatkan dengan dua atau tiga kali bernatal. Amin. Kalau kita sudah hidup baru dalam Tuhan, mau 100 kali Natal pun, ya, kekurangan ngelalap ketika tidak ada pembaharuan dalam hidup kita. Menanti kedatangan Tuhan kedua kali yang kita tidak tahu kapan waktunya, menanti dalam perayaan Natal, supaya juga jangan terlalu sibuk kita dengan ngurusin bungkus daripada isinya. Ya, jadi nggak perlu lagi nanti kita berantem-berantem karena baju seragam, ya. Adi marenda pernah nge bage, "Iya, aku kuta nari nge, mulai tahun 98 enggo pelayanan ini. Gara-gara lomok-lomok banci rubat. Gara-gara baju seragam rubat." Natal ndai enggo tanggal 24, 25 enggo. Enggo bage-bage. Sebab kai? Si deban e bage, kan kuskas kan? Ence Moria si deban. Maunya tampil, kan gitu. Dibicarakan. Ise kin konsumsi. Enda lang, enggo ia seksi acara, seksi konsumsi, seksi dokumentasi, kerina. Lalap jelmana. Enggo penggingen jadi panitia. Rubatlah. Oleh karena itu, jangan kita terlalu sibuk ngurusin bungkus sampai akhirnya lupa pada isi. Isi itu esensial. Apa isi dari Natal? Damai. Isi Natal, love, cinta Tuhan, solidaritas Tuhan kepada manusia. Itu. Jadi nggak ada lagi model-model rubat-rubat karena lomo-lomo, karena apa lagi, pokoknya segala macam ya, yang tidak terlalu penting-penting itu. Maka dari sekarang kita sudah kembali. Advent 1, puji Tuhan ya, sektor Getsemani. Saya bilang memang sektor mana nih kira-kira dulu? Oh, sektor Getsemani saja. Adi enggo yang pertama jadi usihen. Minggu kedua sektor Jerusalem, Advent kedua. Minggu ketiga, Advent ketiga sektor Sion. Minggu keempat sektor, minggu Advent, Betlehem. Ula kari reh ku johna. Enggo reh me mbalena. Sektor terakhir sektor Nasaret di tanggal 25 itu. Itu sempurna. Advent pertama, hope, hope, harapan. Advent kedua, cinta, love. Maka lit kegiatan-kegiatan kari banci siidah minggu Advent kedua, bagaimana pelayanan kita kepada orang-orang di luar dari kinitekenta. 3 kilo beras e pe terakap tu man bana. Adi pagi kari sitonton videona, lit deba ngaloken beras 3 kilo, 3 kilo ngenca. Aku bage, sekali nari kita bikin aksi, harus banyak, saya bilang gitu. Tanggung e 3 kilo. Bayak e Cikarang e, bayak, ningku. Bayak tah lang? Bayak kasih. Sabap lit deba kalak mbue senna pelit. Rugi akapna mere. Minggu Advent ketiga, joyful, sukacita. Sukacita Natal yang akan kita nantikan juga kita bagikan kepada orang lain, kepada jemaat kita yang mungkin karena beban-beban dalam hidup kurang mengalami sukacita. Maka ada perkunjungan-perkunjungan Natal kasih ke jemaat-jemaat kita yang secara ekonomi kurang, sakit berkepanjangan, jabu laku ras debanna. Kita bawa joyful, sukacita. Dan terakhir, peace, damai. Hidup dalam berdamai. Tuhan sudah mendamaikan kita. Kita berdamai dengan Tuhan, kita berdamai dengan sama, juga kita berdamai dengan diri kita sendiri. Natal kari enggo sukacita, mau ge? Sangat sekali sukacita. Maka ndai ketua moderamenta me siperdiateken nge kai nina ketua moderamenta. Rumah Kinangkung. Lanai banci kalak Bulu Hawar e ku rumah Kinangkung. Rumah Kinangkung pe ku Bulu Hawar, erkiteken kai? Longsor. Ise erbanca termasuk bagian dari kita. Rangap. Enggo bangun kerina hotel-hotel daerah Bandar Baru sekitarnya, kan itu kan? Tabahi kerina, tabahi, tabahi, kurang bue. Kasih itu sama orang Cina. Adina masuk kita ku daerah Sibolangit sekitarna, enggo kalak Cina kerina mpunasa. Maka selalu GBKP mempertahankan 36 hektar Sukamakmur, Retreat Center itu jangan diapa-apakan. Itu sumber air. Maka lit hanya piga-piga area saja untuk bangunan-bangunan retreat dan lain sebagainya. Maka adina enggo bandu teken les ya di sektor masing-masing ya. Ya kan? Dalam rangka diakoni ini kan. Bayak kam 50.000 pemerendu, rukur kami. Rukur. Saya bilang gini sama jemaat ini, khususnya sektor Sion, karena saya masuk di data orang sektor Sion kan. Adi lit senta 50.000, berpikir kita. Tapi memang adi la lit sen, la pe mere labo dalih, ningku. Kita akan berikan sama kalian. Tapi kadang kita bage, adi enggo arah datas 50, terus 50 kerina, oh, kan gitu ya, ikutan ya. Maka ban lebe, 500, 1 juta. Kalau memang bisa 1 juta, setahun sekalinya. Berikan kasih ini kan, malah erbahan cara si e, musil kam, musil kam. Mari kita berhitung, orang yang melumbar, apakah semakin dimiskinkan oleh Tuhan atau semakin dia diberkati oleh Tuhan? Bapa nande turang senina, setiap hari kita hidup dalam penantian. Bagi Permata menanti pasangan hidup supaya Tuhan berikan jodoh yang terbaik. Amin. Mana itu si, siapa itu namanya Permata itu, Beru Tarigan itu? Risna ya. Kita doakan supaya Risna dapat jodoh ya. Permata-permata yang belum dapat pekerjaan supaya diberikan Tuhan pekerjaan, menanti. Keluarga-keluarga yang belum punya anak, menanti datangnya buah hati. Maka setiap tim doa sekarang, setiap hari mendoakan keluarga-keluarga. Ada enam keluarga atau tujuh keluarga dari GBKP Runggun Cikarang yang belum dapat anak. Doakan. Keluarga-keluarga si rayung jabuna menanti supaya pulih kembali dan baik kembali rumah tangganya. Betul? Keluarga-keluarga yang ekonominya terganggu akhir-akhir ini menanti supaya lebih baik lagi ekonominya. Yang sakit menanti kesembuhan. Dan banyak lagi penantian-penantian kita. Banyak tantangan dalam masa penantian. Supaya tidak goyah dan tetap setia kepada Tuhan, bangun hubungan yang baik dengan Tuhan. Ya. Bangun hubungan yang baik dengan Tuhan, gelah perkuah atena e nge si pegegehi kita. Selain si e, bagi nina Paulus tetap saling mengasihi, saling menopang supaya tetap kuat kita menghadapi tantangan, penderitaan. Ras tetap sijaga kekudusen, kegeluhenta e, la kita bercela sampai kedatangan Tuhan yang kedua kali. La boleh enda kita si sempurna sekali nari, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan nge. Nande Lora, anggota sektor Betlehem ya. Sebentar tanggal 1 dia akan menjalani kemo yang keempat dan obatnya akan ditambahi lagi. Mami, Nande, kuat kam. Di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Dalam masa penantian kami semua berdoa supaya Tuhan berikan pemulihan dan kesembuhan. Amin. Kadang tiap pagi aku ertoto, teleponi. Kadang erkiteken sibukna banci kelang-kelangi. Cobalah bagi teremna kita anggota e. Labo hanya GWS saja di WA itu. Kadang kan kita GWS, GWS, GWS. Tapi tidak ada tindakan kan. Telepon datang. Puji Tuhan, Pilar Sukatani sudah datang. Puji Tuhan, bawa doa. Bawa makanan. Walaupun makan juga di situ. Peganci-ganci toh. Bayangken, melala kalak sangana mengalami penderitaan, deba-deba putus asa, bunuh diri karena apa? Sekalak ia nanggung penderitaan e. Kade-kade pe lanai nari peduli. Tapi saya percaya Nora pertua kita kuat karena apa? Pegancih kita notokenca, pegancih kita reh. Terlebih kam sektor Betlehem. Pegancih. La medem, deba-deba 2 jam medem, mendampingi, menguatkan. Ma bage nina Paulus e, kiranya hiduplah dalam kasih, supaya kuat dan tetap hidup tidak bercela sampai Maranatha, kedatangan Tuhan yang kedua kali. Pulih ekonomi kita. Jadi Bapak Ibu dan Saudaraku, itu bukan hanya urusan Tuhan, ya. Memang betul Tuhan akan memulihkan ekonomi kita, tetapi juga kita harus mengoreksi diri kita. Jangan-jangan ada sesuatu yang harus kita bereskan terlebih dahulu. Ya kan? Baru-baru ini ada saudara saya telepon. Maaf ya, agak sedikit panjang, ini Advent pertama. Meleng abo kam madat matandu e. Madat pe kuterusken ka nge. Ada keluarga dia bilang begini, "Totokenndu aku, nakku. Ntah usahaku e enggo hampir 2 bulan tumpur." Dia erminaga buah memang e. Labo kam e maksudku e. Enggo dekan macik asangken tukur kalak. Lang biasa, "Jangan-jangan aku diguna-gunai," katanya. Terus, apalah yang harus kubilang? Karena nggak ada guna-guna itu. Saya nggak percaya guna-guna. Kalau orang hidup dalam Tuhan, dibentengi Tuhan itu. Malaikatnya berjaga-jaga. Dan yang kedua, kuncinya harus bayar perpuluhan. Melumbar, e ngenca kuncina, maka kutamaken bas FB-ku. Adina kam berteman ras aku, enggo e kutamaken bas FB-ku. Apa yang dikatakan Daud Toni? Bukan aku yang bicara, Daud Toni. Daud Toni kan dia guru santet dulu. Daud Toni ini kan guru dari semua guru-guru ilmu hitam. Dia tahu soal itu. Kai nina Daud Toni? Orang Kristen yang sungguh-sungguh hidup dalam Tuhan tidak memberhalakan uang, ya, labo duit dibatana, melumbar ia, asa ndigan pe la banci isantet, nina Daud Toni. Kuban e bas FB-ku. Sebab ia rusur perdiatekenna FB-ku. Gelah ola min aku ngerana, FB-ku ngerana, bage me kira-kira. Dan sebentar nanti saya akan ngomong sama dia. Nggak ada guna-guna itu kalau kita hidup dalam Tuhan. Bayar perpuluhan itu, saya bilang. Setia sama Tuhan. Enggo bage galangna aku nandangi 50, 1 rupiah pe la enggo pernah kualoken bas kam. Karena apa? Duit dibatana. Sitik-sitik duit, pepulungna duit, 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 duit. Akhirnya sekarang apa yang kita tuai itu yang, apa yang kita tanam itu yang kita tuai. Jadi Tuhan akan memulihkan ekonomi kita kalau kita juga membereskan terlebih dahulu apa yang harus kita bereskan dalam hidup kita. Senina ras turang, apa yang harus kita lakukan melalui firman Tuhan pada pagi hari ini? Yang pertama, kita serayan. Mari kita usih Paulus. Amin. Kita usih Paulus, sangat maksimal pelayananna, pusuh ukurna guna Tuhan, bage pe guna perpulungen, ceda atena dikenca perpulungen e la nggeluh i bas Tuhan. Meriah kel ukurna di perpulungen e tetap paguh i bas Tuhan. Maka ertoto ia man Tuhan tiap wari alu la erngadi-ngadi. Mari kita serayan Tuhan. Perhatikan Jetro kita masing-masing. Setiap hari doakan Jetro kita. Anak-anaknya, bahkan sampai ke ekonominya, semuanya didoakan. Yang kedua, mari kita jaga kekudusan hidup kita. Serta ras badia kita i lebe-lebe Dibata seh Maranata. Jangan mau sama kita dengan dunia ini. Firman Tuhan katakenna man banta, bere dirindu ipelimbarui Tuhan wari lepas wari. Adi sekelewet la bujur, ola kita ngusih-ngusih si la bujur e. Adi sekelewet tukang gosip, tukang cian ate, tukang ngerumpi, ola usih perbahanen kalak, sebab kita berbeda ras kalak. Kita enggo diselamatken Tuhan. Ya. Invokasio ndai katakenna, "Kulandu emkap ingan Kesah Si Badia." Tubuh kita adalah tempat Roh Kudus. Jangan dicurnakan. Ya. Termasuk ketika banyak pergumulan, tantangan, rintangan dalam hidup, sakit penyakit, ekonomi sulit, suami yang tidak setia atau sebaliknya, kuatlah di dalam Tuhan. Sebagaimana kesaksian, janjimu seperti fajar. Keluarga Advent tadi kan? Aften. Istrinya terus berdoa, bergumul. Puasa Ester sampai akhirnya rumah tangganya dipulihkan Tuhan, suaminya balik kembali. Janji Tuhan itu selalu ya dan amin. Selamat menanti dengan penuh pengharapan. Kita berdoa. Bujur Bapa, enggo aloken kami katandu, pasu-pasu katandu. I bas Yesus, amin. Mari tedis kita, Bapa nande turang senina, ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so kiamat, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkuna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen, pengataken bujurta man Tuhan. Telu kali erkiteken minggu enda ipake guna minggu diakoni, ya. Ras kita lebe ndengkehken palas Kata Dibata, pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa, sebab Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende 317. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo endesken kami persembahen kami. Pasu-pasu Kam persembahen kami. Pasu-pasu Kam i bas kami makeken si tading i bas kami. Pasu-pasu Kam i bas usaha pendahin kami. Ertambah-tambah rejeki bereken Tuhan ku tengah-tengah geluh kami. Pasu-pasu Kam pe tole anak-anakNdu si enggo nehken persembahen, subuk perpuluhen, bagin perpuluhen, persembahen pengataken bujur, keluarga Bapa Linda Tarigan, kekelengen kami Ester beru Ginting, keluarga pertua Bapa Revan Ginting, keluarga Tanta Sinulingga. Dame sejahtera Tuhan erdahin erkuasa i tengah-tengah kegeluhenna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda arah doa syafaat kami, tole kami ertoto erpengharapen man baNdu. Maka i bas minggu-minggu Advent, minggu si mpersingeti kami, i bas masa-masa penantian, menanti i bas kami banci merayaken wari ketubuhen Tuhan Jesus Kristus si jadi Juru Selamat man kami. Maka i bas kami merayaken Natal, labo hanya terjeng bungkusna saja ukurken kami, ras terlalu fokus kami ku je. Tapi uga makana tetap kami lebih mengutamakan soal isi si lebih penting. Uga Yesus hadir ku tengah-tengah doni enda guna ngkelengi kami. Maka kekelengen e nge si la banci lang harus nggeluh i bas kami. Keleng ate kami Tuhan, keleng ate kami sesama, keleng ate kami lingkungan, keleng ate kami diri kami, keluarga kami. Bujur Bapa si ni Surga, bahkan i bas masa-masa penantian, i bas kerehen Tuhan Jesus pedua kaliken, Maranatha. Ajari ras pimpin Tuhan kami, maka tetap ngasup kami njagai kebadian geluh kami. Aminna pe ieteh kami labo lit enda kami si sempurna, tapi arah tetap kami ngerembakken diri ras Kam, Tuhan. Dingen pepaguhi kiniteken kami arah tetap kami nggeluh sikeleng-kelengen sada si debanna. Maka kuasa Tuhan nampati kami, guna tetap kami banci njagai nggeluh kami, gelah tetap sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasu Kam gerejaNdu GBKP, gelah GBKP terus ipake Tuhan menjadi berkat nandangi isi doni enda. Pasu-pasu Kam GBKP Runggun Cikarang. Serayan Tuhan pandita, pertua, diaken, norana ras rikut ras anak-anak kami. Jadiken kami keluarga serayan si ngasup tetap ersada ari, ersada ukur, sepengodak, sepengole. La kami si cian-cianen, tapi kami si kuning-kuningen gelah radu menggersing. La kami si ageng-agengen, sabap kenca kami si ageng-agengen e radu mbiring kami, Bapa. Bahan tetap kami nggeluh si keleng-kelengen. Jabu serayan e jadi usihen man kerina perpulungenNdu. Tuhan masu-masu. Pasu-pasu pendahin usaha kami, kesehatan kami, pendidikan persekolahan anak-anak kami. Maka arah si e pe jadi gegeh motivasi nandangi perpulungen. Sabap idahna keluarga serayan e, keluarga si sempabu, keluarga si tuhu-tuhu ngasup jadi usihen man sekelewet si nterem. Pasu-pasu Kam kerina perpulungenNdu. Benaken sektor Jerusalem, Betlehem Getsemani, Sion Nasaret, kerina anak-anakNdu rikut ras Permata, anak-anak kami Tuhan masu-masu. Si sakit Tuhan pulihkan, bereken kesembuhen. Si monce-once kinitekenna, Bapa mekuah ateNdu, pepaguhi Kam kinitekenna. Si sangana erbebe erkiteken erbage-bage persoalen, Tuhan mereken serpang pulah, bereken gegeh kengasupen man bana, guna ia tetap banci ernalem man baNdu saja, Tuhan. Kekelengen kami sangana ertima nandangi tuah ku tengah-tengah jabuna, kami berdoa kuasa Tuhan. Maka Kam si mereken anak ku tengah-tengah jabuna, anak dilaki, anak diberu, si tole nambahi sukacita ku tengah-tengah jabuna. Permata si genduari sangana nimai jodoh, nimai pendahin, dalam nama Tuhan Jesus, kuasa Tuhan memulihkan. Jumpa ia ras teman geluhna, jumpa ia ras dahin si kin tuhu-tuhu rehna i bas Tuhan. Gelah alu bage Bapa, kerina anak-anakNdu enda banci ia berkarya i bas kegeluhenna. Tuhan tetap ipuji ras ipermuliaken. Bujur Bapa si ni Surga, totoken kami secara khusus anak-anakNdu si sakit. Nora, Nande Lora, Naras, Bapa Karla, bage pe anak kami Kristian Perangin-angin. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, kuasa Tuhan mereken gegeh kengasupen, sukacita, pengharapen. Maka kuasa Tuhan si mereken kesembuhen man kekelengen kami enda. Pasu-pasu kerina tambar si seh man bana. Pasu-pasu perawaten i bas keluarga, bage pe kerina kami perpulungen pegancih guna tetap mendukung di dalam doa, dalam kasih arah kai si lit i bas kami, gelah alu bage tetap megegeh kekelengen kami enda i bas ia ngalaken sakit pinakit i bas daging kulana. Bujur Bapa si ni Surga, endesken kami pe kerina anak-anakNdu si enggo melayani i bas kebaktin kami enda, Tuhan masu-masu. Pemusik kami, singers kami, tim IT kami, ambah warina Tuhan perlengkapi. Maka perdalanen ibadah kami tuhu-tuhu badia i lebe-lebe Tuhan. La lit nari kemacetan-kemacetan bagi si gelgel. Tuhan si mpelimbarui. Gelah alu bage tuhu-tuhu arah ibadah kami pe membangun kiniteken jemaat Tuhan, Tuhan ipuji ras ipermuliaken. Pasu-pasu bangsa negara kami, pasu-pasu pemimpin-pemimpin bangsa kami. Terpuji gelarNdu Bapa, rasa lalap seh rasa lalap. Endesken kami geluh kami sepanjang wari enda ku bas tan Tuhan, gegeh Tuhan jadi gegeh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami, ertoto kami ngataken bujur tetap man Tuhan. Amin. Mari tedis kita senina turang siujungi ibadahta, alu lebe kita erpadan man Tuhan. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengharapen man baNa. Aku tetap erpengharapen man baNdu, Tuhan, sabap Kam me Dibata si erbanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehenNdu, Tuhan, sabap Kam nge si erbahanca maka kami masap kebiaren Kam. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehenNdu, Tuhan, alu tetap ernalem man baNdu, sabap Kam nge si mpegegehi aku, janah Kam nge si pedauh kebiarenku. Guna peteguhi perpadanta ras Dibata ras kita rende. I ras Jesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salam. Adi ras Jesus sedamena ukurta, ibereken kepentaren idudur kuasaNa. Dauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salam. Toto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangiNdulah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tetap wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Tes. Tes. Ya, kebaktian kita telah selesai. Mari kita kembali berdoa. Kembali kami datang kepada-Mu, Tuhan, untuk mengucap syukur karena ibadah kami pada pagi hari ini telah berjalan dengan baik, Bapa. Bapa, kiranya Engkau memberkati ibadah kami pada pagi hari ini. Kami juga berdoa untuk pendeta kami yang telah menyampaikan firman-Mu. Kiranya Engkau memberkati pelayanannya, begitu juga keluarga, Bapa. Kami juga berdoa untuk pertua kami yang melayani kami juga pada pagi hari ini. Kau berkati kesehatannya, pelayanannya, begitu juga pekerjaannya, Bapa. Berikut ras keluarga. Bapa, kami juga berdoa untuk kami semua yang ikut ambil bagian di dalam ibadah kami. Kiranya Engkau memberkati kami semua. Terima kasih, Bapa di surga. Inilah doa kami yang kami naikkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Ya, dipersilahkan duduk kembali. Jadi, kita sapa dulu masing-masing sektor. Selamat Minggu Advent untuk sektor Jerusalem. Selamat Minggu Advent untuk sektor Sion, Nasaret, dan Getsemani. Dan sekarang kita kumpul di gereja, yaitu sektor Betlehem. Mejuah-juah man banta kerina. Ya. Banci kam kundul, Pendeta ras Pertua. Jadi, kita lihat ada wajah baru di gereja kita, jadi man bandu si mbaru denga reh ku gereja GBKP Runggun Cikarang, ipersilahkan kami kam ku lebe gelah kita sitandan. Ya, mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Pertandaken, gelarku Rio Prananta, mergaku Depari, bebere Ginting. Enda Moria bas rumah, gelarna Yanti, beru Tarigan, bebere Ginting. Ras Mami, beru Ginting, bebere Tarigan. Kami pindahan gereja GBKP Pasar 6, Selayang 2, Medan. Jenda kami tading i Klaster Waterfront, Jalan Riverside 2, nomor 17. Jadi adi Lippo Cikarang. Jadi adi kebetulan deher je kena banci mampir ku rumah. Oke. Oh, kuta, adi aku kuta Juhar nari. Adi Moria kutana Suka nari. Bage me ya, em kami aloi kena kami, dan semoga kami bisa, aloken kena kami, semoga kami banci berkontribusi man gereja enda. Bujur. Ya, jadi, bujur, selamat wari Minggu man banta kerina, selamat Advent si pertama. Jadi, selamat datang untuk saudara kami, Bapak ise kam, Nang? Ruby, Ruby, Ruby. Ruby Depari. Oh, Ruby Depari. Ya, selamat datang untuk Bapak Ruby Depari. Kam berarti masuk sektor Getsemani. Ya, jadi man banta kerina sektor Getsemani, enda temanta, saudaranta, jadi sialo-alo asa ukur meriah. Jadi, selamat datang untuk kalian semua. Selamat bergabung di Runggun Cikarang. Tuhan memberkati kita semua. Bujur. Ya, bujur, banci kam kundul. Gundari man kam panitia Paskah. Natal. Ya, persilakan. La loading antara. Karena beru Tarigan bertiga ini, jadinya agak-agak grogi. Ya, persilakan. Shalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur i bas kesempatan enda, jenda kami mewakili panitia Natal, ate kami ermomo kerna rangkaian-rangkaian ibadah Natalta i bas tahun enda. Rangkaian ibadah Natalta tahun enda lit telu, si pemena e mekap Minggu Advent. Minggu Advent si pemena, puji Tuhan, sendah enggo banci erdalan alu mehuli, janah petugas pe sektor Getsemani, bujur ikataken kami, enggo banci ambil bagian i bas Minggu Advent si pemena enda. Untuk Minggu Advent kedua, e mekap minggu si reh, tanggal 5 Desember 2021, petugasna e mekap sektor Jerusalem. Petugas enda tugasna nikapken dekorasi mimbar, menghias lilin Natal i bas gerejata, bage pe i rumah. Jadi, i bas kita menghias, sipoto, siban dokumentasina. Janah i bas menghias pohon Natal enda kari untuk minggu si peduaken, isagani lilinna dua. Jadi, enggo ihiasndu kari i rumah, isaganindu lilinna, poto kam. Enca berekenndu ku panitia. Jadi, i bas sektor Jerusalem enda, persembahan pujian pe pake video, ya. Jadi, akap kami enggo i-tag minggu si lewat. Kemudian untuk Advent si peteluken, enda ilakoken i bas minggu tanggal 12 Desember 2021, enda petugasna sektor Sion. Enda tugasna pe seri, nikapken, menghias lilin mimbar ras dekorasi mimbar, bage pe menghias lilin Natal i rumah. Enda kari sangana kam foto menghias lilin i rumah, isaganindu telu lilin Advent. Peban Advent si peteluken. Jenda, persembahan pujian pe enggo banci koordinasi ras tim IT-ta, digan kam tag video. Kemudian minggu Advent si peempatken, enda ibahan tanggal 19 Desember 2021, enda petugasna sektor Betlehem. I jenda sektor Betlehem kari akan mempersembahkan drama singkat. Jadi, banci kari koordinasi ras kami panitia untuk kerna drama enda. Bage pe kam kari sektor Betlehem, tugasndu pe nikapken mimbar, bage pe menghias lilin Natal. Jenda kari enggo empat kari isaganindu lilin, sangana kam menghias i rumah, ipotondu enggo empat kari isaganindu lilinna. Jadi, enda kari ikirimndu ku aku panitia poto-potona. Kemudian, i bas rangkaian ibadah minggu-minggu Adventa enda, kita melakukan aksi sosial. Janah aksi sosialta enda ibagi ia telu bagian. Si pemena e mekap aksi sosial eksternal, enda meliputi kita mereken aksi sosial ku anak jalanan, pengemis, tukang becak, enda kerina enggo ilakoken panitia i bas tanggal 26 November 2021. Enda ibagiken 50 paket beras. Jadi enda kari sinin kari videona ras poto-potona i bas minggu si reh, minggu Advent si peduaken. Kemudian aksi sosialta si peduaken e mekap aksi sosial ku internal kita jemaat GBKP Cikarang. Enda kari meliputi kunjungen ku jabu senina ras turangta si la kuh jabuna, enca si ekonomina terdampak, kemudian bage pe si sakit berkepanjangan. Enda kerina untuk kunjungen enda enggo ibahan panitia jadwal-jadwalna, e mekap tanggal 1 Desember 2021, e mekap kunjungen ku sektor Nazaret. Kemudian tanggal 2 Desember 2021 enda kari kunjungen ku sektor Sion. Tanggal 3 Desember enda kari kunjungen ku sektor Getsemani. Tanggal 4 Desember enda kari kunjungen ku sektor Jerusalem bage pe ku sektor Betlehem. Kerna kunjungen enda kari, enda kari ikunjungi oleh pendetata bage pe panitia dengan berkoordinasi ku pengurus-pengurus PJJ sektorta kari kerina. Nah, kemudian si peteluken aksi sosialta ku Tanah Karo. Sesuai anjuren i bas moderamenta ndai bagi si enggo idah i bas videota ndai si iputar i perlebe awal ibadahta, maka mari jenda kita jemaat GBKP Cikarang ngambil bagian i bas membantu senina ras turangta si i kuta Tangguren, kuta Kinangkong, ras Buluh Hawar. Jadi untuk aksi sosial enda, mari senina ras turang, gelah banci kita kerina ikut ambil bagin, ikut berpartisipasi. Aminna mungkin pe enggo catatkenndu i bas sektorta masing-masing kerna nominal ateta si ban ku aksi sosial tambahi. Banci denga sitambahi ya. Jadi enda kari deadline-na itimai kami panitia ngasa tanggal 12 Desember 2021. Jadi mari ras-ras kita kerina ambil bagin. Jadi untuk rangkaian ibadah Natalta si peduaken e mekap kebaktin Natal. Kebaktin Natalta ibahan i bas tanggal 24 Desember 2021 jam 19.00. Ibadah kita melalui YouTube, live streaming, dan Zoom. Enda kari petugas persembahan pujian, e mekap i bas kam kategorial Moria nari, bage pe man kam anak-anak kami Permata. Jadi petugas persembahan pujian enda kari enda secara live ya. Jadi enggo banci kam, man kam kategorial Moria bage pe Permata, enggo banci ipesikapndu kari puji-pujinndu. Kemudian ibadah Natalta si peduaken i bas tanggal 25 Desember, enda ibadah ibenaken jam 8 erpagi-pagi. Enda secara YouTube. Ya, enda secara YouTube live streaming ngenca la lit Zoom. Enda petugas persembahan pujinna kari i bas kam anak-anak kami kategorial KKR nari. Bage pe i bas sektor Nazaret nari lit kari drama singkat tentang kelahiran Tuhan Yesus. Jadi man kam sektor Nazaret bage pe anak-anak kami kategorial KKR, enggo banci ipesikapndu kerna persembahan-persembahan pujin enda. Ibadah Natalta wari si peteluken, i bas tanggal 26 Desember, enda wari Minggu, jam 8 erpagi-pagi, enda kari secara Zoom dan live streaming. Enda petugas persembahan pujinna kari i bas kategorial Mamre bage pe anak-anak kami KKR. Jadi, man bandu kategorial Mamre, bapa kami kerina, ras anak-anak kami KKR, enggo banci ka ipesikapndu puji-pujinndu enda kari secara live. Jadi, rangkaian ibadah Natalta si peteluken, e mekap ibadah tutup dan buka tahun, tanggal 31 Desember ras tanggal 1 Januari 2022, enda kari ilakoken secara rekaman, banci kari sinin i bas YouTube, kari i-share i bas PJJ-ta masing-masing. Jadi, enda banci ipeseh kami i bas wari enda momo kerna rangkaian-rangkaian ibadah Natalta i bas tahun enda. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ya, bujur man panitia Natal. Jadi, rangkaian ibadahta enggo dung, ras panitia pe enggo erbelas. Mari kita, man pendeta, kam mungkin di depan pintu, gelah kita sisalaman. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu.